Verbas persza obština u Serbiji, ktora prezvekšane číslo chorých od COVID-19 priniesla odluku, že by še po perši december nastava u šitskih osnovnih i srednjih školoh odvivala online. U osnovnej školi Svetozar Miletić, ktora má kolo 700 školjaroh, zvekšane číslo dzeco, ktori u samoizolaciji, ali nie majú symptomi choroti, bo novi koronavirus zalapel cali familiji. A to pa zarjadowe sytuacji taki od marca mieszaca, także sme zwykli na tot sposob roboty. Kolo 13% dzecoh u našej školi, ako je najveća opštini Verbas, u samoizolaciji, takže veliko číslo dzecoh kotri doma. Naši zapošljeni robija, koristime odabranu platformu, online nastava u ceku i ona bude tirvac za teras po 2. december. Po ostatnjih informacijah Sovitu za zdravstvo, obštini Verbas obačljive menše číslo prepatrunkoh i menše číslo dzecoh školskoho возрасту, ktori pozitivni na virus, ali je situacija i dalje njeveljo ljepša, pretože še číslo odrosnutih, ktori hori od COVID-19 i dalje izvekšuje.